Паян Шупашкарта Ҫӗнтерӳ парачӗн репетицийӗ иртрӗ. Пӗлтӗр Хӗрлӗ лапама тӗпрен юсаса ҫӗнетнипе кӑҫал Ҫӗнтерӳ парачӗ Республика тӳремӗнче иртет. Ҫавӑнпа вӑхӑтлӑха транспорта ҫӳреме те чарчӗҫ. Шупашкар ҫар гарнизонӗн пӗрлештернӗ полкӗн колоннисем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн утса иртрӗҫ. Вӑй ведомствисен представителӗсем, ятарлӑ подразделенисен сотрудникӗсем, ҫар служащийӗсем, Афган вӑрҫин ветеранӗсем, кадетсем, ача-пӑча полици академийӗн вӗренекенӗсем, ҫарпа спорт клубӗсен хастарӗсем. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи тата хальхи ҫар техники. Пурӗ 2000 яхӑн ҫын хутшӑнать парада. Вӗсене пурне те кӑшӑл чиртен асӑрханса анализ илеҫҫӗ. Раҫҫей, Чӑваш Ен тата Ҫӗнтерӳ ялавӗсене вӗлкӗштерекен парашютистсем пулаҫҫӗ. Салюта кӑҫал памаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парада 65 ҫултан аслӑраххисене, ветерансене чӗнмӗҫ. Вӗсем те, республикӑра пурӑнакансем те, Раҫҫейри ытти регионти йӑхташӑмӑрсем те мероприятие Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пултарӗҫ. Тӳрӗ эфир 10 сехетре Ҫӗнтерӳ паркӗнче пуҫланать. Унтан 12 сехетре Ҫӗнтерӳ парачӗ республика лапамӗнче пулать. Аса илтеретпӗр, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Ленин проспекчӗпе Юрий Гагарин урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан Карл Маркс Воробьев композиторсен урамӗсемпе автомобильсем тата халӑха турттаракан транспорт ҫӳремест. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.